खुलुमबाय लोगोफोर जोङो फैलायबाय दिनै बथलनि चेलेन्ज भिडिअ लानानै दा जों इखो ओरै दोनगोन आरो बिथां ओरै दोननांगोन ओमफ्राय खेलाखौ जाय दोननो हायो मोजागोन आरो बेखौ बुस्थुखौ इखो मा इयो माने नैबे जासिगोन नैबे बिबौखौ मोनजागोन आरो ना बिबौ बयलारनि बिबौ नैबे खेबखांना जानांगोन जों मिथिबाय बेनो आरो जायखिया दोननाय ओरैनिखौ ओरै दोननानै ओरै खालामनानै जाय दोननायो नैबे बिबौखौ मोनजागोन आरो ओमफ्राय आं सुरु खालामग्रोनोसै दा गिबियाव चालु आं मोनजामारगोनथ' दोननो हाया बुंदों आंखौ नोङो मोनजामारगोनथ' मोनजाबाय दे दे आंसो बार नै जाबायब्रा लोगोफोर नै आं फैलायबाय नै हायाखै लोगोफोर हायाखै नै सोरजाबो हायाखै राहुलनि माथो थ' गाइस नै एबार आं जाथारिसै बिबौ जाय हागोन मोनजाबाय थागोन जाय हाया रावबो गैया दे खामखिथा सोर बिथाङा दोननोसै जादों थेवबो जाया दे जाया जाया दे जानो लुबैनाय थरा मोनसेल' जाबाय था लोगोफोर gila mantap dulu. Gila. Seru. Geli tuh, Pak. Dah kena gunung dah. Ya kan? 사이즈 누나 안 와. 아, 오늘 말 해기도. 사이즈 누나 안 와. Tadi kayak botolan sampai ini. Lebar nih botolan gede. Ke sini, tap kami alwa. Tadi. Langsung. Ay. Cemil sana. Ciao. Nama tarilin deh. Nanti saya. Dilim. Wow. Wah. Masalah. Masalah. Kau ni kamu saya. Kamu juga sudah gendut jero. Sabar. Emang bus ini mah. Ayo, mari kita tadi. Mari, jaksi teteng mari. Dislay. Berapa nih? Berapa nih? Ay, tinunod mari. Ya. Hei. Tari. Ini nama mama atau betul ya? Oh.
jangan kena. Hey. Halo. Langsung dah. Khalam ada. Dia. Hey, datang lagi. Kemana dah? Hey. Hey, langsung. Oh, lihat, mari. Jangan lewat deh. Hey. Tadi buat makan yang pistol ni. What? Mari yang mana? Tidak ada. Tadi. Rồi, bữa. Người này. Video dừng bát. Mình thấy cái mà bữa. Lương. Dừng bài mình thôi này. Guys, Nó dừng bài, nó hay không? Ai video không dừng ba má không? like, and share, comment, subscribe. Belakan video orang. Ba ba nó nhạc cái mấy người nhá. Ba ba qua. Bye bye. Bye bye.